Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle şunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitirebilecek miyim? Bu arada öksürük yok. Öksürmeden bitirmeye çalışacağım şunu. Normalde böyle şeylerle öksürüyorum çünkü. Öksürmeden şu acı biberi bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi videoya geçelim. Yavaş yavaş başlayalım. Öksürmediğiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, kamera doğru bakayım. Başı önüme şuraya yapalım. Kameraya bakayım şimdi. Ben de. Bunu evde denemeyin, çok acı gözüktü. Arkadaşlar video başarısız oldu. Görüyorsunuz maalesef. Video başarısız oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada aşağıda Instagram adresimi bırakacağım. Orada beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz.